раняння серць, Дух Святий прийти, Дух Святий прийти, хай отбудет сердцу раняння серць, Дух Святий прийти, Дух Святий прийти, хай отбудет сердцу раняння сердц, Дух Святий прийти, Дух Святий прийти, хай отбудет сердцу раняння сердц. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Так чуй, Пане, голос мой, коли кличу Тебе. Про Тебе говорить серце моє, шукайте моего обличия. Я буду шукать обличие Твоего, Пане. Не ховай от меня обличие Своего. Аллилуйя. Эту святую мшу справую за мужа роженцовой во всех их интенциях, и молятся, просячи для их о Божьем благословении. Нехай добрый милосердный Бог выслухает их молитвы. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую охрану. Споведаемся Богу Всемогутному. І вам, брати і сестри, що згрішив я вірні, думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вірні велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышиях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя, Твоей хвалы Твоей. Пане Боже, благодаруя весны, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне ради народы, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який ареш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який ареш на себе грехи і світу, прийми моление наше, який сядешь праву Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим.
Всемогутный Боже, мы верим, что знал по свету, пробывая с Тобою в славе. Выслухай наши покорные просьбы и дай нам згодно с Его обещанием мы могли отчувать, что Он застається с нами аж до скончания свету. Раз які с Тобою живей и владарить в єдності Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Перше читання. Бачу Сина Чоловічого, який стоїть праворуч Бога. Читання книги Діїв апостолів. У тие дні Стефан, наповнений Духом Святим, поглядів на небо і убачив славу Божию і Єзуса, який стояв праворуч Бога і сказав: «Ось бачу небеси розкриті і Сина Чоловічого, який стоїть праворуч Бога». Але яны, закричавши моцным голосом, заткнули уши свои и кинулись на его все разом. И, вывевши за город, начали каменовать. А сведки поклали одежду свою коля ног юнака, якого звали Саул. И каменовали Стефана, який закликал и казал: «Пане Єзу, прими дух мой». И, упавши на колени, ускликнул моцным голосом: «Пане, не лиши им греху этого». И, сказавши это, спочил. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Пан найвищейший, владарець на всій землі. Пан найвищейший, владарець на всій землі. Пан владарець, нехай радується земля, нехай веселяться шпаклівки та виспи. Справедливость и право — основа Его трону. Пан найвищейший, владарець на всій землі. Небесы вещают Его справедливость, и все народы бачат Егоную славу. Поклонитесь перед Ним, усе боги. Пан найвищейший, владарець на всій землі. Бо Ти, Пане, найвищейший на усій землі, вельми узвеличений над усіми богами. Пан найвищейший, владарець на всій землі. Читание книги Апокалипсиса святого Яна. Я, Ян, почув голос, який казав: «Вось прийду неузабаві, і оплата моя со мною, как оплатить кожному погодлі учинков його. Я есть Альфа и Омега, перший и опошний, початок и конец. Счастливые тые, хто миє шати своє, каб медь ладу над древом життя і праз браму увайсти у Бога. Я, Єзус, послав моего анёла засвідчить вам про гэта у костелах. Я, корень и потомство Давида, ясная ранешняя зорка. Я дух и невеста, а дух и невеста кажуть: приди. І хто чує, нехай скаже: приди. І хто прагне, нехай прийде. І хто хоче, нехай возьме воду життя дарма.
Той, хто свідчить про гэта, кажа: так, хутка прийду. Амен. Прийди, Пане Єзу. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не покину вас сиротами, каже Бога. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія Павла для Яна. Хвала тобі, В той час Jesús узнял очи свои до неба и молился такими словами: «Отче святый, не только за их я прошу, але и за тех, кто поверил у меня, а вот для слова ихнего, как все были одно, як ты, Отче, во мне, и я в тебе, как и они были у нас, как поверил свет, что ты послал меня, и славу, якую ты дал мне, я дал им, как были одно, як и мы одно. Я у них, а ты во мне, как были з'єднані в одно, как свет познал, что ты послал меня и полюбил их, як я полюбил. Як я полюбил меня. Отче, хочу, как ты, кого ты дал мне, были со мной там, где я, как бачили славу мою, якую ты дал мне, полюбил меня перед заснованием свету. Отче справедливый, свет тебе не познал, а я познал тебе. И гэтые познали, что ты послал меня. Я обвестил им имя твое, и обвещать буду, как любовь, якою ты полюбил меня, у их была, и я у их. Гэта слово Пана. Хвала тобі, Христе. Сьогоднішнє Євангелія взяте цілком з молитви Ісуса Христа, 17 розділ Павла Святого Яна, коли ми вчили Святое Писання, Будя напише одну із найпригожейших, найдовжейших молитв у Новому Тестаменті. Ось я сьогодні ми її прочитали. Прочитали сьогодні, звісно, її 3 і 4 фрагмент, уривок. Але на початок скажу. Короткий образ представлю. Эта молитва не является прикладом, как мы маем молиться. Бо как бы это так было, тогда и апостолы этой молитвой молились. Иисус Христос нас научил и дал приклад только одной молитве, которую «Отче наш» памятаем, якую апостолы просили, и Иисус Христос сказал: «Повторяйте за мной, Отче наш, который есть в небе», и так далее, и так далее. Этой молитвой, которая прописана целиком у Святых Писаний. А сегодняшний образ молитвы має некалькі часток, 4 частки. Перша частка – это верши от 1 до 8. Это молитва прославления Пана Бога. Прославления Пана Бога. Другая частка – это молитва заступничная. Заступництво за учнів, яких має Пан Єсус. Это от 9 до 19 верша. Затем переходим до уривка, який ми сьогодні прочитали, от 20 до 23 верша. Это за усіх віруючих, это так само за нас сьогоднішня эта молитва була, але так само 4 частка, это вірш 24 і 26, який так само сьогодні прозвучав, і він дотикає усіх этих часток, які були раніше. Czyli прославлення Бога, молитва за учнів, а так само молитва за кожного з нас. І може почати я трошки представлю по кожного уривка молитву. Перша молитва опирається на свідомості, молитва прославлення Ісуса опирається на свідомості того, що Ісус прийшов виконати волю Божию, czyli представляє учням
свою остатнюю гадзіну жыцця. І гэтай астатняй гадзінай жыцця будзе праслаўленне Бога Айца у выкананні Яго волі на крыжы, каб даць чалавеку незвычайнае жыццё. І гэта вельмі важная рэч у гэтай частцы — жыццё вечнае, пра якое мы будзем таксама чытаць і чытаем, напрыклад. Сказаўшы гэта, Езус узняў свае вочы да неба і сказаў: «Ойча, прыйшла гадзіна, услаў Сына свайго, каб і Сын уславіў Цябе. Ты даў Яму уладу над усякім целам, каб Ён даў жыццё вечнае усяму, што Ты даў Яму, а вечнае жыццё у тым, каб пазналі Цябе, адзінага праўдзівага Бога і таго, каго Ты паслаў, Езуса Хрыста». І гэта з'яўляецца фундаментам гэтай малітвы Езуса Хрыста, гэтай часткі за Ойца праслаўлення. Праславіць Бога. Езус Христос прыйшоў, каб уславіць Бога Айца папраз сваю смерць і муку, але асаблівы спосаб для нас папраз жыццё вечнае, якое нам падаравана задарма. Другая частка, малітва заступніцтва, гаворыць нам пра тое, што свет агрэсіўны. Ён проціў Бога. Ён не любіць тых, хто ідзе за Христом, тых, хто вызнае Пана Бога. Езус Христос не аднойчы будзе звяртаць на гэта увагу, на гэта ўніманне. І гэтая малітва за вучняў, каб яны ў гэтым агрэсіўным свеце не заблукалі, але трывалі далей пры Пану Богу, каб памяталі, што так, як Бог умілаваў, гаворыць Езус Христос у гэтай малітве, мяне, таксама і я вас умілаваў. У гэтай частцы напісана, што Езус Христос перадае тое самае умілаванне вучням сваім, czyli так самую сукцесію апостольскую, асаблівы спосаб, што я таксама і прашу за іх, як ты мяне умілаваў, і ведаю, што як ты мяне умілаваў, таксама і мілуеш іх. Czyli маеш такую самую любоў, як для мяне. Яна нічым не адрозніваецца. Нехай гэтая любоў, якую ты маеш да іх, яна будзе для іх узмацненнем. У гэтай частцы Езус Христос пра гэта просіць Бога Айца, каб гэтая праўда, яна аб'явілася у вучнях, каб яна ў іх трывала, каб яны не баяліся гэтага урогага света, гэтай агрэсіі проці Пана Бога. Бо Езус Христос кажа: «Та як мяне свет не любіць, так і вас не полюбіць. Але не бойцеся, Бог намного мацнейшы, Айцец мой, куды я іду, ён намного мацнейшы, чым гэты свет». І як памятаем, вучні, як пры амаль усе, кроме Яна, апостола і евангелісты, аддадуць сваё жыццё для праўды, для веры, прольюць сваю кроў. Трэцяя частка, гэта што мы сёння прачыталі, за нас верующих. Яна абапіраецца на теме еднасці. Еднасці кожнага з нас, еднасці нас з Богом. Мы сёння прачыталі: Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойче святы, не толькі за іх я прашу, але і за тых, хто паверыў у мяне паводле слоў іхніх, каб усе былі адно, як ты, Ойча, ува мне і я у табе, каб яны былі у нас, і каб свет паверыў, што ты паслаў мяне». Прыгожыя словы малітвы Езуса Христа, якія абапіраюцца, і фундаментам гэтага з'яўляецца еднасць, адно і тое самае. Езус Христос: «Так як я з'яўляюся табой, так і ты з'яўляешся мной». А вот Езус Христос дакладна, што Айцец не можа існаваць без яго, і ён не можа існаваць без Айца. Это логически. Все вельмі правильно сказано Езусу Христу. Езус Христос падае, моліцца ў гэтай малітве словамі звычайнымі, может, цяжкімі, але звычайнымі, зразумелымі образна для кожнага з нас, абапіраючыся на тым, што апостолы таксама павінны быць як адно. Так як Езус Христос і Айцец, таксама як мы павінны быць адно, так як Езус Христос і іх вучні. І гэтую еднасць нішто не разрывае, нават здрада. Паглядзім, што аўтар таксама прытачвае, можа не тут, як і ў гэтай участцы, але экзегеці адклікаюцца далей на здраду Юдаша. Юда, які здрадзіў Езуса Христа, не павлияла на еднасць апостолаў. Яны не разваліліся, яны не началі падазрываць адзін аднаго, хто можа наступны здрадзіць Езуса Христа. Не,
яны асталіся. Ісус Христос звяртае ўвагу на тое, што нават у касцеле хтосьці яго здраджае альбо адыходзіць, гэта не зрывае гэтай еднасці, бо за гэтую еднасць маліўся ўжо Ісус Христос. Калісьці 2000 амаль гадоў таму назад у гэтай малітве, якую мы сёння прачыталі, і дзякуючы гэтай малітве касцёл трывае па сённяшні дзень, у якой мы таксама ёсць, як адно. А чым ёсць гэтая еднасць? Адзін заснавальнік касцёла метадыстаў Джон Веслей, які жыў у годзе 1701-1792, в пэўным моманце убачыў сон, калі спаў. І ў гэтым сне ён хадзіў па светам і прыйшоў да брам пекла. І там была распіска, калі пекла працуе, калі не працуе, калі прымігае людзей, калі не прымігае людзей. Ну і пастукаў у гэтыя дзверы, і фуртыянін д'ябал адчыніў дзверы. І ён задаў яму звычайнае пытанне, запытаючы яго: скажы мне, якія тут людзі ёсць? Чи ёсць тут католікі? Я говорю, ёсць. Чи ёсць тут праваслаўныя? Ёсць. Чи ёсць тут пратэстанты? Ёсць. Чи ёсць тут метадысты? Ёсць. Чи ёсць тут тыя? І чуе за кожным разам я говорю усе. Нічого собі. Пашоў далей. Ішоў далей, падышоў да брам раю, якія былі абстаўлены анёламі. Пастукаў у дзверы, адчыніў анёл. Говорить, задам тебе таксама некалькі пытань, чи могу? Давай. Скажи мне, кто есть у небе? Чи есть католики? Нема. Чи есть православные? Нема. Чи есть баптисты? Нема. Чи есть методисты? Нема. Здивлены, чи есть ты? И снова нема. Ничего себе. А кто тут есть? Христиане. Браты и сестры, в этой едности заключается наша, чи ми сапраўды не разлучаем самыя себе, просячи і маємо шукати гэтай єдності. Ісаак Нефтон написал так, что люди обмуровывают тебе стеной, але есть мало таких людей, якія замест гэтай стенки будують мосты. Па-сапраўды, мы хочам жыць сваім жыццём, мы хочам абмуравацца на гэтай еднасці, не патрэбна, але мало таких людей, якія пробуюць пабудаваць мост. Мост пабудаваць намного сложнее. Калі хто знаецца на будаўніцтве, гэта справа вельмі цяжкая і адказная, трэба ўсё пралічыць. Але каб гэтак адбылося, мы маем прасіць Пана Бога, так Ісус Христос моліцца. Можа, сапраўды ў сэрцы гэтай еднасці ніколі не скаштуем, але не означае, што мы не маем моліцца, Ісус Христос моліцца аб гэтай сапраўднай еднасці. Ён не толькі моліцца, але праз усё жыццё, калі мы паглядзім, ідучы Євангеліяй, Ісус Христос ні да каго прэтэнзій не мае, ні з кім не спорыцца, не крычыць на нікаго. Ён толькі пробуе размаўляць, тлумачыць фарысеям, што не так паступаюць, тлумачыць учёным Пісанні, што таксама не разумеюць Пісанне, што не распазналі яго, якім ён з'яўляецца словом. Але нікого не б'е, ні з кім не круціцца. Нікого не адкідае себе. Кожны хоча весці якусь размову, нават з Пілатам, так само. Весці размову з кожным чалавекам. Нікого не адкідае. Бо з'яўляецца прычынай і прыкладам єднасці. Якая ёсць? Чи я сапраўды малюся ў гэтай єднасці? Можа, в гэтым такім старым, але інтарэсным анекдоце пра чалавека вельмі пабожнага. Кожны дзень моліўся, 3 разы на дзень моліўся, усе малітвы, Богу яго жыццё падабалася вельмі добра. Але ў пэўным моменце, дзесь там пад старасць, прыйшоў крызіс у яго, што збанкрутаваў. Быў бедны, ледзь там канец канцом звязнуў. І ўкленчыў пэўнага раза і гаворыць: Пане Боже, я праз усё жыццё ніколі цябе нічога не прасіў. Праз усё жыццё. Але цяпер бачыш, што я церплю. Голад і ненависть. Дай мне выиграть птополеток, лото какое-нибудь, каб я вытянул что-нибудь. И молится день, месяц, полгода, год, другий год, на третий год тренировался и говорит: Пане Боже,
Что такое? Я, видишь, я ничего у тебя не просил, только одну речь прошу. Что появляется в голову. Добро. Я твои молитвы выслухал, а ты ничего не зробил. Ты не купил себе лёдка, как його поиграть. Ты сам часами в нашем житті. Часами так в нашем житті, що ми так само, якби не маємо этой подстави, ми чогось хочемо і просимо, але самі не робимо першого шагу, першого нашого керунку, як ми могли прийти до якоїсь правди. Просим за тим, брати і сестри, як ми сегодня могли зрозуміти, що і бути вдячними Пану Богу, и прославлять Его за то життя, яке ми сьогодні маємо, і це чинить Ісус Христос, прославляя Бога в першій частці. В другой частці нашего життя, как мы так само умели спознать, что быть христианином – это вельми добрый дар, что Иисус Христос так само молится не только за костел, а так само теми, кто керує костелом. И третья речь – это как мы почули эту едность и разом едности у костеле не только у таковой ложицы, а и у всем костелом поушедшим через сусветным на целом свете. Могли имкнуться до едности, а как это было, она повинна з'явиться на початку в наших семьях, в наших осеродях, а затем она з'явится и в нашем свете. Аминь. Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Czekając послания Духа Святого, вознесем наши покорные просьбы до Бога, молимся за святый костел, все его верники здолели распознать миссию, якую им вызначил Бог тебе просим. Выслухай нас, Пане. Кабах приколите святарства, кабах вяра у житті принесла духовную користь всему костелу тебе просим. Выслухай нас, Пане. В едности в наших семьях, как мы были соправданы свидетелями Божьей присутности и любови тебе просим. Выслухай нас, Пане. За różańcowe, tak samo tych intencji, jakie nie modlятся, как добрый милосердный Бог выслушал их молитвы, тебя просим. Выслухай нас, Пане. За нас и нашу евхаристичную супольность, как мы поеднание с Христом, нужно виконувати задання християнського покликання, тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай нас и жадания. Добрый Боже, Ты выслуховуєш нас і жадаєш допомогти нам, научи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все раз Христа, Пана нашого. Аминь. Божа нашого, я просим, прийми, святий хліб і віно, наші дары, льон праці
просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими все, что мы о Тебе маем в житті, нашу радость, боль, працу и любовь. Боже наш Отче, просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими. Молитесь, як мою і вашу, як правду не обговорите всемогутнє. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на користь нам и всему Костелу Святому. Łaskawy Ojcze, przyjmij nasze modlitwy i nadzieji, które Tobie przynosili. Prawdą dzieło eucharystyczne, jak wiary prowadzi nas do chwały wiecznej wraz z Chrysta, Pana nasza. Amen. Błogosławieni. I z ducha Twoim Укоро серце. узносimy dla Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna i sprawiedliwa. За правду годна и справедлива, слушна и зbawienna. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку, Panie święty Ojcze Wszechmogutny, wieczny i Boża, wraz Chrysta, Pana naszego. I On после Своего змертвых открыто з'явився перед усіми Своими учнями, и на их очах взошел на небо, как мы могли удельничать у Его богоским житии. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоре анёлов разумзущими святыми śpiewają Tobie im chwały, niespłynna usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Zaprawdę Boże, Ty święty i sprawiedliwa, chwalić Ciebie все Twoje stworzenie, bo wraz Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrysta, dziejsnою мocою Духа Святого, Ty все оживляешь и освещаешь, и неспытно збираешь народ свой, как от всходу солнца и до заходу, слава имени Твоему чистую офяру, дабы у едности с усим костелом, у первый день тыдня, как Иисус Христос воскрес и спаслал на апостола Духа Святого, вraz Христа покорно просим Тебе, Пане. А святи, Господи, Духа Твоего, какие дары, какие мы принесли Тебе на храм, как стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять святую таємницю. По йому ту юночка ліку видатяне. Взяв хліб, і подяку Тебе складаючи, благословив, ламав и раздавал своим учням кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich i подяку Тебе складаючи, благословил и подал своим учням кажучи: «Берите и пейте с его все, бо это есть киелих крови моей, нового и вечного заповету,
якая за вас і за многіх буде пролита, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominaючи zgwałczonego Twojego Syna, tak samo jak cudowne o Воскресении Jego chrzcie i czekając Jego drogowego przyjścia, z podzięką składają Tobie wydają żywую i świętую ofiarę. Względ prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak ofiarę, jaką Ty pożadał być miłostivленной, такой, как мы, узмocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali jednym ciałem, jednym Duchem Chrystia. Niechaj ją sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać spадщину z wybrannikami Twoimi, najpierw z Najświętejszej Panny Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, ze świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną i усіми świętymi praw zastupnictwa, jakich my spodziewamy się na Twoją niestąpną dopomogą. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj гэтая ахвяра нашага поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який прикрывує на земле, со слугой Твоим, папам нашим, его 14-м бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Твоего Украины. Будь милостивый до просьбы у этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу, милостиво прийми у благодарство Твое, где и мы сподіваємося бить, как разом з ними завсюди радуватися Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одурхаєш світ усілякими добротами. Раз Христос, Христові у Христе, Тобі, Божа Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз у все веки вечные. Называемся детьми Божьими, изъявляемся тому, смелаемся казать, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво супокою в дни наши, и допоможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój daju wam. Prosим, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy, zgodno z Twojej wolą, pодарить Jego supokojem i jednością. I Ty żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Dajcie bliźniemu znak. Baranku Boży, jaki wiarycz na sobie, graki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiarycz na sobie, graki światu,
Змилуйся над нами, вараку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоїв. Boś baranek Boży, boś той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру явную. Аминь, я не варвар, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Панамора наша, святувала так, сьогодні вірним слугам й приносить дар. Удаённым тебе отдаёшься тебе, грешникам избавление, милости дает. Приведено Богом душать нас, у святой коммунии скрытый Божий быт, лечит души даром, тело и крови. Злостный исходит Божие святло, у правдивым хлебе вечное житье. Хлеб и вино с Богом лучшать нас, Панаслона наша, подарує грех, примем яко серця вашим свесуте. Хоч шляхи тернисты, успокусав час, Иисусова тела отражает нас. Хлеб и вино с Богом лучшать нас. Иисус и крыница всякого добра, ясная дорога нашего життя. Освяти наш розум, сердце запали, настаю я текай, Езу одари. Хлеб и вино с Богом лучшать нас, будем у покоры милости просить. Бог наш милосердный нам благо
молись. Про святую споведь сердца очищать, тело таямницу можно скрывать. Хлеб и вино с Богом кушать нас. Аллилуйя, Пану заспявай. Аллилуйя, Пану заспявай. Аллилуйя, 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 Пану заспявай. С мертвых повстал Збавитель наш. С мертвых повстал Збавитель наш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. С мертвых повстал Збавитель наш. И Он воскрес, и Он живый. И Он воскрес, и Он живый. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И Он воскрес, и Он живый. Иисус у славе прийде знов. Иисус у славе прийде знов. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус у славе прийде знов. Иисус пан неба и земли. Иисус пан неба и земли. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус пан неба и земли. Молимся. Благослови нас, Боже, наш славца, и протуделываю Христы, Отцу и нашу веру, Тое, что все тело костела з'єднається в славе у Христе Своей головою, яки живе и владарить на веки вечные. Аминь. Оглядай. Третьего червня автора Господа Святого Короля, Ванги, поплечников и мучеников. 5 червня Господа Святого Бонифация, бискупа и мученика. 8 червня эта неделя урочисто послали Духа Святого. Наступную неделю святой имши о 12 године уже не будет, czyli будут имши в 9, в 10:30 и у 12. И так раз у все лето дитячей имши о 12 године нема. Раз увесь червень после святых имшов, вечеровых, а в неделю после имши в 10:30 отправляем на божество на Найсвятейшего Сердца Иисуса, триваем мгновение перед урочистостью с посланием Духа Святого целебрации, и так само отбывается после святой имши в 19:00. Адорация Пана Иисуса у Найсвятейшем Сакраменте от 14 до 19, 15 червня. Правдоподобно о године 9 отбудется процессия Божьего тела улицами города Минска. Початок у 9 годин на Золотой Горце. Тому в этот день у нас святые имши будут у 15 и у 19. Дякуємо за хвірування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за співу правду літургічною, за тим, хто вибирав каплицю, хто косив, за тих, хто помолився, хто святкує свої дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народив дітей, за Вікторію і батькові хросту і здоров'я хросту, за добродію хвіродавців нашої парафії, а так само благо добродія будівництва Сактуарі Божої милосердності, за нас, доручаючи кожного поособку, опеці Маті Божої, Твоєї оборони отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой приходи выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай,
Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Святые Архангел Михаил, Держи нас в змагании, будь нам обороною, супроть спокусы и пастор злого духа, покорно просим, яхая вознейший Сам Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, тень верного шатана и инших злых духов, якие на слугу душ свою спасите. Аминь. Бог святый, обет нам все веки, коли закончится наш яд земли, угодно свое прими. Amen. Nadajna wiarę uroczystością z posłania Ducha Świętego, dzień trzeci. Panie Jezu Chryste, Ty odkazał Ducha Świętego tym, kto wierzy w Ciebie. У кожним з нас обмитим водою хресту повторяється той сам цуд, який Ти предказав. З глибини наших душ б'ється струмінь звишноприродного життя, криниця якого з'являється Дух Святий. Він освячає нас світлом віри, обучає надії на воскрешення і наповняє наше серце любов'ю. Дух Святий учить нас так само молитися. Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаємо, а в чим треба молитися, але сам Дух заступається за нас стагнанням невимовним. Уся наша святость, наше особисте подобенство до Тебе, Христе, має криницю у Духу Святим, який живе у нас. Тому з вірою у гэта ми будемо повторятися. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Нехай нас освящає Твой Дух, Пане. Нехай Твоє Слово Христа пребуває у нас у повні, як ми складали Тебе подяку у псальмах, гімнах і піснях повних Духа. Нехай нас освящає Твой Дух, Пане. Ти учинив нас, праз Духа Святого, Божими дітьми, дай нам у тим же Духу разом з Тобою нестомно прославлять Бога Отця. Нехай нас освящає Твой Дух, Пане. Одари нас мудростью у деяний, как мы все робили дело хвалы Божией. Нехай нас освящає Твой Дух, Пане. З'єднай нас с собою, Духом Твоим, как нас николи не отлучила от Твоей любви и терпения, пригнет Тебе следы. Нехай нас освящає Твой Дух, Пане. Пане, Ты досконало ведаешь человечье сердце, веди нас завсёды дорогой щирости и правды. Нехай нас освящає Твой Дух, Пане. Просим Тебя, всемогутный Боже, учини, как заяснел над нами блеск Твоей хвалы. А Дух Святый, нехай Твоим святлом умацує серце, отложенное праз ласку Христу, праз Христа, Пана нашего. Амінь. Кирие Елейсон. Христе, Елейсон, Кирие Елейсон. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче з неба Божа. Змилуйся над нами. Ныне Откупитель світу Божа. Змилуйся над нами. Духу Святый Божа. Змилуйся над нами. Святая Троица, Один Божа. Змилуйся над нами. Серце Єсуса, Сина Отця Предвічного. Змилуйся над нами. Серце Єсуса, во глоні Тебе, Маті Духом Святим створене. Змилуйся над нами. Серце Єсуса со Словом Божим істотно з'єднане. Змилуйся над нами. Серце Єсуса безмежне величие. Змилуйся над нами. Серце Єсуса святиня Бога. Змилуйся над нами. Серце Єсуса сяliba найвищейшого. Змилуйся над нами. Серце Єсуса до Божої брама неба. Змилуйся над нами. Серце Єсуса полемніюче вогнище милості. Змилуйся над нами. Серце Єсуса
справедливости и любови скарбница. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса добрыни и любови полная. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса усильно глубиня бездонная. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса всякой хвалы наидостойнейшее. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса благодарит з'єднання всіх серцев. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса уякимся скарби мудрости и умелости. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса уякимся полнота Божества. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса уподавання Айца Небесного. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса з полноти, якого ми всі отримали. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса прага над вічних вишинів. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса терпливо и великой милосердности. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса щедре для всіх, хто до Тебе звертається. Смилуйся над нами. Серце Иисуса кривиця життя і святості. Смилуйся над нами. Серце Иисуса умилостивлення за грехи наші. Смилуйся над нами. Серце Иисуса наповнене зневагами. Смилуйся над нами. Серце Иисуса злочинствами нашими змучене. Смилуйся над нами. Серце Иисуса послухняне аж на до смерті. Смилуйся над нами. Серце Иисуса дітей правітає. Смилуйся над нами. Серце Иисуса кривиця усілякого сутешення. Смилуйся над нами. Серце Иисуса життєю воскрешення наше. Смилуйся над нами. Серце Иисуса супокой и поjednanie наше. Смилуйся над нами. Серце Иисуса живая офяра за грехи наши. Смилуйся над нами. Серце Иисуса збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Смилуйся над нами. Серце Иисуса надія тих, хто у Тебе помирає. Смилуйся над нами. Серце Иисуса радость усіх святих. Смилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу. Даруй нам, Пане. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу. Вислухай нас, Пане. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу. Смилуйся над нами. Єсу тихий, покорний серця, Учини серце наше, давай поподобний. молимся. У всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу я хвяную Твою Тебе, складая за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. Amen. Tajemnicu sakramenta osłaniaj rację, tracić moje prawa, pożoną zapalię, co nam rozum nie tłumaczy, światło wiery przyniesie. Bogu wieczna, Bogu Trójcy, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Twórcu wiecznego życia, Duchu, co od nich pochodzi, dawcu wiecznego światła. Молимся, Боже, предпасхальную таємницю Христа, Ты откупил всех людей. Заховай нас правду Твоей милосердности, как мы неспынно сгадываючи таємницю наше разбавление достоинся примать землю, праз Христа Пана нашего. Amen. Удачный Павел,
Всі